英語学習の時間がやってまいりました。How are you doing, everybody? 皆さんいかがお過ごしでしょうか？時事ニュースで英語学習。今回は NHK ワールドニュースを使いながら、科学技術の光と影、映画オッペンハイマーということで、これを使いながら、英語を学びながら、そして情報力もアップしていきたいと思います。まず NHK ワールドニュース英語字幕ありで見て、ニュースのアウトライン、概要を捉えていきましょう。次に、ポイント音読をしながら難しい単語や表現、そしてニュースの詳細の意味、英語字幕と日本語字幕両方でチェックしていきたいと思います。3番目は字幕なし、英語のリスニングだけで学習した単語表現、ニュースの詳細の意味聞き取れるのかどうか、リスニング力アップを中心に上げていきたいと思います。ここまではしっかりと英語を学習しながら、今世界でどんなことが起きているのか、情報をしっかり頭にインプットしていきたいと思います。4番目は、そのインプットした情報を日本人が一番苦手と言われている英語を話す練習、スピーチ練習をマイクロソフトの生成 AI、チャットコーパイロットを使いながら練習していきたいと思います。どのようにこのチャットを活用して英語スピーキング練習しているのかデモンストレーションもしますので、動画ぜひ最後まで見ていただいて参考にしてみてください。英語研究家チャンネル。英語学習に使える。そして英語を学びながら情報力もアップできる。そんな動画をアップしていきますので、いいなと思ったらぜひチャンネル登録ボタンのクリック、高評価ボタンのクリック、応援よろしくお願いいたします。それでは早速 NHK ワールドニュースを見ながら英語力と情報力アップしていきましょう。Let's get it started. さあ、それでは左側の NHK ワールドニュース、右側の英語字幕ありで見ていきましょう。読まれているところ、このようにカーソルを合わせていきますので、必要な方は参考にしてみてください。英語字幕がなくても聞き取れそうだ、聞き取り挑戦してみようという方は、字幕は無視して、左側の NHK ワールドニュース集中して見ていただければと思います。それでは、Let's try to understand the outline of this NHK World News with English subtitles. Let's try it.Hollywood icons and some Oppenheimer stars have called for abolishing nuclear weapons in an open letter ahead of the Academy Awards ceremony. The film about the lead scientist developing the first atomic bomb has been nominated in 13 categories, including Best Picture and Best Director. A group called the Nuclear Threat Initiative is using the letter to draw attention to the issue before the awards show Sunday in Los Angeles.Stars including Michael Douglas, Emma Thompson, Matthew Modine, and Tony Goldwyn have signed the letter along with the physicist's grandson, Charles Oppenheimer. The missive demands that global leaders work toward nuclear disarmament and a brighter future. The Nuclear Threat Initiative is also promoting its message on large billboards and posters in Los Angeles, calling for the abolition of nuclear weapons.さあ、いかがだったでしょうか？英語字幕ありで確認してみましたけれども、アウトライン、ニュースの概要、聞き取れましたでしょうか？では次はですね、日本語と英語の字幕を使いながら、しっかりと音読をして、日本人が苦手と言われている英語を話す練習、スピーキング練習、NHK ワールドキャスターの上手な英語を思い出しながら、お手本にしながら、しっかりと話して難しい単語表現、そしてニュースの内容、英語字幕、日本語字幕で見ていきましょう。画面に左側英語、右側に日本語を映っていますので、まず最初の部分、左側の英語を音読をして、しっかりと内容を見ていきたいと思います。視聴者の方も声が出せる方は一緒に楽しく英語を話しながら、日本人が苦手と言われているスピーキング力アップしていきましょう。ではここからいきたいと思います。Hollywood icons and some Oppenheimer stars have called for abolishing nuclear weapons in an open letter ahead of the Academy Awards ceremony.日本語、ハリウッドのアイコン、有名人ですね。オッペンハイマーのスター、俳優たちの一部がアカデミー賞授賞式に先立って公開書簡で核兵器の廃絶を訴えたということです。では、ここを見ておきたい単語表現。call for というのは強く求める、要求するという意味ですね。今回何を求めているのか。abolishing nuclear weapons ですね。abolishというのは廃棄する、なくすということですね。Google 自動翻訳の音声入力機能を使うと自分の発音をしっかりと伝わるのかチェックできます。Abolishing nuclear weapons。
こんな感じで Abolishing nuclear weapons. Abolishing nuclear weapons 核兵器の廃絶完全になくすことですね Abolishing 覚えておきましょう Abolishing nuclear weapons. を訴えている強く求めているということですね Ahead of the Academy Awards Ceremony ということでアメリカロサンゼルスでですねアカデミー賞行われますけれど Ahead of その前に先立ってですねでは次この部分、しっかりと音読をして、スピーキング力を上げながら内容を見ていきましょう。The film about a lead scientist developing the first atomic bomb has been nominated in 13 categories, including Best Picture and Best Director. 日本語訳、最初の原子爆弾を開発した主任科学者を描いたこの映画、オッペンハイマー。作品賞や監督賞を含む13部門にノミネートされているということで、非常に注目をされている映画ということですね。アトミックボーン、原子爆弾、原爆ですね。世界で初めて広島、そして長崎で使われたアトミックボーン、原子爆弾、覚えておきましょう。このオッペンハイマーという映画、13部門にノミネートされているということです。さあでは次の部分、しっかりとですね、音読をしながら、スピーキング力を上げながら内容を見ていきましょう。A group called the Nuclear Threat Initiative is using the letter to draw attention to the issue before the awards show Sunday in Los Angeles. ということで、核脅威イニシアティブと呼ばれる団体、日曜日にロサンゼルスで開催されるアカデミー賞の授賞式の前に、この問題の注意を、喚起する、促すためにこの書簡を、出したということですね。threat というのは脅威ですね。Nuclear Threat Initiative。核兵器脅威イニシアティブ。核脅威イニシアティブですね。本当に核兵器、世界から数が減るのではなくて、どんどん増えているという現状があって、日本から近い北朝鮮も持っているですね。中国も持っている。ロシアも持っている。アメリカも持っている。イランも持っている。もうたくさんの国が核兵器を所有していて、今世界情勢に目を向けると、ロシア、ウクライナの戦争、アメリカ、そして中国との関係性ということで、本当にロシアのプーチン大統領なんかは核兵器を使う可能性にまで言及するという本当に恐ろしい状況になっていますけれども、そんな中でこのオッペンハイマーという映画が、注目をされているということですね。draw attention というのは注意を引くということですね。注意を、喚起する draw attention 覚えていきましょう。そうですね。そして日曜日にロサンゼルスでこのアカデミー賞が、執り行われるということです。では次、ここ固有名詞が出て発音難しいかもしれませんけれども、英語を話しながら、スピーキング力、英語を話すことに慣れて日本人が苦手と言われているスピーキング力一緒に上げていきましょう。Stars including Michael Douglas, Emma Thompson, Matthew Modine, and Tony Goldwyn have signed the letter.along with a physicist grandson, Charles Oppenheimer. ということで、有名な俳優さん、マイケル・ダグラスとか、エマ・トンプソン、マシュー・モーディン、トニー・ゴールデンを含む、スターですね。俳優のスターたち、そして、原爆を初めて作った、それをリードした物理学者の孫であるチャールズ・オッペンハイマーさんですね。この書簡に署名をしたということです。グランドさん、孫ですね。そして、フィジシストというのは物理学者ですね。この原爆を最初に作ったと言われているオッペンハイマーですね。オッペンハイマーさんのお孫さんのチャールズ・オッペンハイマーさんも、この、書簡にサインをしているということですね。さあでは次、この部分、しっかりと最後、音読していきましょう。The method demands that global leaders work toward nuclear disarmament and a brighter future. The Nuclear Threat Initiative is also promoting its message on large billboards and posters in Los Angeles calling for the abolition of nuclear weapons. ということで、どういう方法をとっているのか、世界の指導者が核軍縮と明るい未来に向けて取り組むことをこの書簡で求めていると。核威嚇イニシアティブ、核脅威イニシアティブ、ですけれども、ロサンゼルスで大型看板やポスターで核兵器廃絶を求めるメッセージを出している、宣伝しているということで、
後で字幕なしでもう一度映像を見たらしっかりと確認することができると思います。では、ここ単語表現を見ておきたいと思いますけれども、demand、要求するですね。この各教育イニシアティブの方々、著名人たくさんいますけれども、世界のリーダー、グローバルリーダーに対して、work toward、何々に向かって働きかける。ニュークリア・ディスアーマメントというのは、核兵器ディスアーマメント、廃絶ですね、ディスアーマメント、核軍縮、ニュークリア・ディスアーマメント。これを進めていくように、そして、brighter future、明るい未来が来るように、そういうふうに求めているということですね。さあでは、英語と日本語でしっかりと、今、日本から遠く離れたアメリカ、ハリウッド、ロサンゼルスでどんな動きがあるのか、しっかりと英語を学びながら情報力アップできたんではないでしょうか。非常に注目を集めている映画、オッペンハイマーですけれども、どんな映画かというと、初めて世界で原子爆弾を作った、それをリードした科学者の物語だということで、非常に見たくなる人も多いんではないでしょうか。さて次は3番目。字幕なしで学習した単語表現、そして今確認した内容、しっかりと聞き取れるのかどうか集中してアクティブリスニングでですね、内容を見ていきたいと思います。Let's try to understand every details of this NHK World News, but this time without English subtitles. Let's try to understand every details only by listening English. Let's try it. さあ、それではしっかりと字幕なしで聞き取れるのかどうか集中して見ていきたいと思います。そして画像もですね、大きく映っていますので、英語のリスニングとともに今どんなことがアメリカ、ハリウッド、ロサンゼルスで起きているのかチェックしていきましょう。Hollywood icons and some Oppenheimer stars have called for abolishing nuclear weapons in an open letter ahead of the Academy Awards ceremony. The film about the lead scientist developing the first atomic bomb has been nominated in 13 categories, including Best Picture and Best Director. A group called the Nuclear Threat Initiative is using the letter to draw attention to the issue before the awards show Sunday in Los Angeles. Stars including Michael Douglas, Emma Thompson, Matthew Modine, and Tony Goldwyn have signed the letter along with the physicist's grandson, Charles Oppenheimer. The missive demands that global leaders work toward nuclear disarmament and a brighter future. The Nuclear Threat Initiative is also promoting its message on large billboards and posters in Los Angeles, calling for the abolition of nuclear weapons. さあ、いかがだったでしょうか。字幕なしでもう一度見てみましたけれども、しっかりと英語のリスニングだけで学習した単語表現、そして内容聞き取れましたでしょうか。聞き取れなかったなという方はですね、何度も動画前に戻ってしっかりと自分の耳を英語のスピード、アクセント、発音、リズムに流らせながらしっかりと英語力、そして情報力をアップしていきましょう。さあ、ここまでは英語を学習しながらしっかりと情報力アップできたと思います。次は4番目。日本人が一番苦手と言われている英語を話す練習していきたいと思います。マイクロソフトの生成 AI を搭載したチャットコーパイロットというものを使って私は練習していますけれども、これを使うとなんと無料でいつでも好きな時に好きな場所でたくさん英語を話す機会を増やせる。そんな練習ができます。本当にこれを使うことによってまるで人間と英会話をしているような感覚でたくさん英語を話す練習ができますので、これを継続してやることによってどんどん日本人が苦手と言われているスピーキング力伸ばしていけると思います。それでは今からどのように活用してスピーキング練習しているのかデモンストレーションしたいと思いますので、皆さんも参考にしてみてください。使うのは今画面に映っているマイクロソフト Bing のコーパイロットというチャットを使っていきます。話し始める前に2つ注意点があって、まず1つは英語で英会話しますので、言語設定は日本語ではなくて、英語に切り替えて使うようにしましょう。これがまず1つ目ですね。そして2つ目は、この Use Microphone というボタンをクリックして英語で話しかけますけれども、どうしても考えながら話すと間ができてしまうと思います。間ができるとこのチャット、もうスピーチが終わったと思って、リスニングを強制的に終了してしまいますので、できるだけ間は作らず、well とかですね、日本語で、みたいな感じで、well とか言いながら、ちょっと考えながら、しっかりと声を出して、まだスピーチしているんだよっていうことを伝えながら話すと、最後までしっかり聞き取ってくれると思います。
気をつける点はその2つだけで。あとはですね、私の場合は最新のニュースから得た情報をもとに、しっかりとその情報を英語を話してアウトプットする練習。英会話をこのコーパイロットでやりながら、スピーキング練習しています。それではこのボタンをクリックして、今からどのように練習しているのかデモンストレーションしますので、参考にしてみてください。Let's practice to speak in English. Let's try it.Hi Bing, how are you doing today? I'm good. Last night I had a very good night with alcohols, but I'm okay this morning. By the way, I am Japanese and I've tried to improve my speaking ability in English as a second language. For this purpose, one of the methods I'm trying is doing output of latest news this time I got from NHK World News by speaking in English.And I'd like to share it with you by speaking in English as a practice. Are you ready to hear my speech? こんな感じで話した英語を聞き取ってくれて、英語で返してくれます。Hello. I'm glad to hear that you're doing well today. It's wonderful that you're actively working on improving your English speaking skills. I'd be happy to listen to your news summary from NHK World. Please go ahead and share it with me, and I'll provide feedback or any assistance you might need.Alright, thank you very much for your positive reply. So let me try to do my best to share that latest news by speaking in English. It's about movie called Oppenheimer. According to that news, this Sunday, Academy Awards ceremony will be held in Los Angeles, United States. And this movie, Oppenheimer, is very drawing attention from many categories. As far as I remember, this movie, Oppenheimer, is nominated for 13 categories. At the same time, some stars, actors and actresses, and very iconic people is issuing a letter called Nuclear Threat Initiative.And they are working on to call for world leaders to work on to reduce nuclear weapons. So this is the first information I got from NHK World News this time. Thank you for sharing the news summary. Your English is quite clear, and I appreciate your effort. Let me provide a concise recap of the information you shared. Okay. Oppenheimer, a film that has garnered significant attention across various categories. Okay. It is nominated for certain awards at the upcoming Academy Awards ceremony in Los Angeles, United States. Nuclear Threat Initiative, an influential group of stars, actors, actresses, and iconic figures. They are actively urging world leaders to take steps toward reducing nuclear threats and weapons. Keep up the great work with your English practice. If you have any more news to share or need further assistance, feel free to continue. Alright, thank you very much for your feedback. From here, I would like to mention my opinion and feelings. Unfortunately, when we look around the current world, the number of nuclear weapons unfortunately has been increased instead of decreasing. And for example, Russian leader Vladimir Putin and his allies sometimes mentioned the possibility of use of nuclear weapons if they face challenges regarding to the Ukrainian war. And the nation very close from Japan, I'm talking about North Korea. North Korea is said to be very strengthening military capabilities, including nuclear weapons. And when we look around Middle East, Iran is said to have already nuclear weapons, and they try to develop another type of nuclear weapons. And the United States, France has a nuclear weapons. So, Oppenheimer is said to have a physicist who developed world's first nuclear weapons, atomic bombs.
So this is very complicated and the complex feelings. Human knowledge, human technologies sometimes bring brighter futures, brighter life for human beings, but on the other hand, it sometimes creates chaos, like atomic bombs. Especially for Japanese people, we never forget about Hiroshima and Nagasaki, where atomic bomb firstly, and I hope it will never used again in the world. Thank you for sharing your thoughtful perspective on nuclear weapons. You've touched upon a crucial and complex issue that affects the safety and well-being of our world. Let's delve into this topic further. Nuclear weapons indeed evoke a mix of emotions, fear, concern, and a deep desire for peace. Here are some reflections based on your points. Global nuclear arsenal. Despite efforts to reduce nuclear stockpiles, the total number of nuclear weapons remains alarmingly high. The existence of these weapons poses a constant threat to humanity. Nations with nuclear capabilities must prioritize disarmament and work towards a world free of these destructive weapons. Regional tensions. You've highlighted several regions where nuclear tensions persist. Russia, North Korea, and Iran are indeed key players in this context. Diplomatic efforts are essential to prevent escalation and promote dialogue. International cooperation is crucial to address these challenges. Historical trauma. As you mentioned, Hiroshima and Nagasaki serve as stark reminders of the devastating impact of nuclear weapons. The loss of innocent lives and long-lasting effects on survivors, Hibakusha, are etched in our collective memory. Japan's commitment to peace and its advocacy for nuclear disarmament resonate globally. Scientific responsibility. Scientists and physicists bear a unique responsibility. While their discoveries have led to advancements, they've also enabled destructive technologies. Ethical considerations should guide scientific research, emphasizing the well-being of humanity over military applications. Hope for a safer world. We share your hope that nuclear weapons will never be used again. The path forward lies in dialogue, arms control, and fostering a culture of peace. Education, awareness, and advocacy play vital roles in shaping a safer future. Remember that each voice matters. By discussing these issues openly and advocating for peace, we contribute to a world where nuclear weapons are relics of the past. Let's continue working towards that vision. Alright, thank you very much for your valuable and additional information regarding to this topic. Let's hope that nuclear weapons will never used again in the future. Under this kind of topics and the practice speaking out our knowledge and information and ideas and opinions in English as a second language is very practical method to improve our English abilities. So I think it is quite good. Apart from nuclear weapons, I think human beings development by special scientists and physicists is very good. But I'd like to mention other things such as AI, artificial intelligence, and internet. AI is bring bright future for human beings or not is very questionable. So anyway, this kind of discussions having in English conversation is quite good, not only for improving our speaking ability in English, but also deepening our information knowledge, ideas, opinions, and I hope that it can widen our recognition in this world. Thank you for sharing your thoughtful insights. You've raised important points about the impact of nuclear weapons as well as the role of AI and the internet in shaping our world. Let's explore these topics further. Nuclear weapons. The hope for a world without nuclear weapons is shared by many. Advocacy, education, and diplomatic efforts are essential to achieve this goal. Remembering the tragedies of Hiroshima and Nagasaki serves as a powerful reminder of the devastating consequences of these weapons. AI and its impact. Artificial intelligence, AI, has indeed transformed various aspects of our lives. It offers immense potential for positive change. However, there are ethical concerns and challenges.
Ensuring responsible AI development, transparency, and accountability is crucial. AI can enhance productivity, healthcare, and scientific research, but we must also address biases, privacy, and job displacement. The Internet. The Internet has connected the world, enabling instant communication, access to information, and global collaboration. It empowers individuals, fosters innovation, and democratizes knowledge. However, misinformation, cyber threats, and privacy issues require vigilance and responsible use. English conversation practice. Engaging in discussions like this not only improves language skills but also broadens our perspectives. Sharing ideas, opinions, and experiences enriches our understanding of global issues. As we continue these conversations, let's strive for a world where technology serves humanity's best interests, where peace prevails, and where our collective knowledge contributes to positive change. こんな感じで、コーパイロットの英会話デモンストレーションしてみましたけれども、今やったようにですね、まるで英語で話しかけると人間のように英語のスピーキングとこういった文字で返してきてくれますので、スピーキング練習にもなりますし、返ってくる英語を聞くことによって英語のリスニング力アップ、そして文字も表示してくれるので、新しい単語や表現、知らない単語や表現に出会って単語力、表現力もどんどんアップできると思います。そして生成 AI を搭載しているので、関連するたくさんの情報、インターネット上の情報、すべてが正しいとは言われていませんので、注意は必要ですけれども、情報力も同時にアップしていけるんではないでしょうか。本当にこれを使って話す練習をすると、日本人が苦手と言われているスピーキング力、どんどん上がっていくと思いますので、おすすめです。いいなと思った視聴者の方、ぜひですね、トライしてみてください。さあ、いかがだったでしょうか。今回の時事ニュースで英語学習、科学技術の光と影、映画オッペンハイマーということで、この日曜日にアメリカ・ロサンゼルスでですね、アカデミー賞の授賞式ということで、この映画が注目されているという中、著名な、俳優の方たちや科学者の方がですね、書簡を発表して、世界のリーダーたちに、この核を減らすようにと呼びかけている。そして、ロサンゼルスの街中にはこういった大きなポスターでですね、We can end it ということで、それを終わらすことができる。オッペンハイマー started it。オッペンハイマーがそれを始めた。オッペンハイマー started it。核を作った。でも、We can end it。それを終わらすことができる。とこう書いたポスターもたくさん出ているという。こういうニュースを使いながら、英語力と情報力しっかりアップできたんではないでしょうか。引き続き、こんな感じで、研究家事チャンネル。英語を学びながら情報力もアップできる、そんな動画をどんどん上げていきますので、いいな、使えるな、英語学習に使えるな、情報も取れるなと思った方は、ぜひ、研究家事チャンネルのチャンネル登録ボタンのクリック、高評価ボタンのクリック、応援よろしくお願いいたします。一緒に英語力と情報力どんどん上げていきましょう。Thank you very much for watching my video till the end. I hope we could get new English vocabularies and expressions as well as very important information from this NHK World News. If you think that my channel, AKEQ Kaji channel, is good for you to improve your English skills and broaden information knowledge, please subscribe my channel. Thank you for watching till the end. Have a good day. Goodbye.